Si je fais one shot premier coup, on doit me donner 1 million d'euros. Et Mastu doit me donner la moitié. Ok, maintenant si moi je le lance là maintenant et que je le mets. Ok, je te suce. Ok. Non! Non! Yeah! Tu t'es fait mal ou quoi? Je sais pas, t'es tout rouge. Vraiment, vraiment, pas du tout. Le gars occupe juste le mur. Pas du tout. Ah merde. Attends, j'essaye. Les gars, C'est super dur. mec, c'est impossible. Attends, comment c'est super dur. Oh! Mec, on va jamais y arriver. Oh! Attends! Ah, putain, attends, ça glisse. Attends, t'es chaud de baiser? Mais il est pas rentré. Il n'est pas rentré. Il est pas rentré. Mais c'est presque. Oh frérot, c'est dommage! C'est raté ça? Oui, c'est raté. Putain.